Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik grööt jo düchtig. Dat Fröhjohr, dat kummt, de Winter, de geiht. Dorbi warrt dat woll blieven. Allens annere is so'n beten dörnanner. Laat mi de aktuelle Weltlaag mal mit so'n poor Sätz tosamenfaten. Ein amerikanische Präsident, de anschienend total dörchdreiht, ünner annern dat Bildungsministerium afschaffen will. Ik heff överhaupt nich weten, dat de dor dröven Bildungsministerium hebbt. Ein Russ, de allmeist schachmatt wöör un nu Hülp bekummt von ein System, dat he egentlich kaputt maken will. Ein Chines, de sik dat Ganze nu von Klappstohl ut bekieken kann. Ein ukrainischet Volk, dat överhaupt nix maakt hett. Un ein Gazastriepen, von wo ik egentlich poor Weken al so goot wie nix mehr höört heff. Un ein Europa, dat nu mit de Brechstang ein Europa warrn will. Un Regierungswessel in Düütschland. Aver laat sik von ein österrieksches Geschwisterpoor bi'n ESC vertreden. So süht dat hüüt ut. Aver dat kann morgen al wedder ganz anners utsehn, weil nu ok noch de Papst in einen komplexen klinischen Taustand is. Also so hett de Klinik dat beschreven. In Düütschland bekaamt wi ja nu wohrschiens 'ne swatt-rode Regierung un Kanzler warrt de grote Fritz. Düsse Beteiknung, de mag he överhaupt nich geern, schull he aver akzepteren, wenn he slau is. Ansünsten teiht se em dor sowieso mit hooch. Noch nich mal einen Koalitionsverdrag ünnerschreven, aver al 1300 Milliarden Euro utgeven. 800 Milliarden Euro för Oprüstung un 500 Milliarden Euro för Infrastrukturmaßnahmen. Also, dat sünd de Stüerinnahmen von dree komplette Johr. Ik meen, is ja kloor, dat nu keen Geld mehr dor is för dat, wat egentlich wichtig is. Rente, Pleeg, Gesundheitssystem, Bildung, Klima, Wirtschaft. Ik meen, wenn Experten dorvon utgaht, dat wi spätestens 2035 den drüdden Weltkrieg hebbt, denn mööt wi ja oprüsten. Ansünsten köönt wi dor överhaupt nich mitmaken. Un denn is dat ja ok total egal, of wi Probleme in de Renten- un in de Pleegversicherung hebbt. Bi de Pleeg warrt dat nämlich allmählich al Tiet, dat en Krieg utbrickt. De eerste Kass, de is nämlich al kort vör de Pleite. Den Namen, den hebbt se noch nich öffentlich maakt. Dat schall sik aver üm eine nich ganz unbedüdende Kass hanneln. Irgendwie schient Helmut hüüt ok op de Spoor ünnerwegens to ween. Helmut, vertell doch mal. Moin. Ja, hier bün ik wedder, jo'n Helmut. In mien Oller sinneert man jo ok denn af un an mal över dat Leven, ne? Also, as ik noch en junge Büdel weer, dor heff ik en Moped hatt. Goot, ik heff jümmers noch en Moped, aver dat is schon 'ne ganz anner Geschicht. Dat weer 'ne Zündapp Waterkohlt. Nülich hett mi eine vertellt, dat Sammlers dor al bet to 10.000 Euro för betahlt. Un ik heff dat Ding för 500 Mark verköfft. Also, üm mi dat eerste Auto to köpen. Also en Auto, wat sik domals meist alle köfft hebbt, en 3003 Käfer. Harr ik den ollig pleegt, harr ik dor mittlerwiel al 20.000 Euro för kregen. De Vadder von en Fründ von mi, de hett domals en VW-Bus hatt, T1 Samba. Den harr ik för 2000 Mark köpen kunnt. Aver Mudders hett seggt: Wat wullt du mit so'n olen VW-Bus? Spoor dat Geld, dat warrt op dien Rentenkass inbetahlt, freiwillig kleven. Dat maakt sik betahlt. Irgendwann keem denn de Golf 1 un Golf 2, mittlerwiel ok al Raritäten. Nich to vergeten mien schöne Käfer Cabriolet oder ok Scirocco 1. Un twischendör jümmers wedder Mudders: Hier warrt keen Geld för Autos verplempert, Dat Geld warrt op dien Rentenkass inbetahlt, freiwillig kleven. Dat maakt sik betahlt. As ik denn irgendwann de Gelegenheit harr, en Porsche 911, Baujohr 1975, to köpen, dor hett Mudder seggt, en Rennwagen kummt överhaupt nich in Fraag, dat Geld warrt op dien Rentenkass inbetahlt, freiwillig kleven. Dat maakt sik betahlt. So, de Porsche is mittlerwiel över 100.000 Euro weert. De Sammerbus ok. Un nu schrifft mi de Rentenkass. Also entweder hett Mudders keine Ahnung hatt, oder de hebbt sik verdaan. Dat reckt nich hin un nich vörn. Wenn ik hüüt över mien Leven sinneer, denn weren VW un Porsche miene Rentenversicherung ween. Freiwillig kleven, dat maakt sik betahlt. Freiwillig, freiwillig. Ik fohr noch nich mal freiwillig Moped. Man hett mi zwungen. Besten Dank, Helmut. Reeg di nich op. Nehm dien Moped un dreih 'ne Runnen in de Fröhjohrsluft. Wi kaamt nu to uns letztes Thema, Sport, Football. Hier, mien FC Bayern München speelt an Mittwoch in de Champions League, Leverkusen swinnelig un laat sik an Wekenenn nu von VfL Bochum to Huus afkaken. Is nich to kapieren. Un wenn Sankt Pauli dat glücken schull, in de eersten Liga to blieven, un HSV tatsächlich den Opstieg schaffen schull, denn hebbt wi in Hamborg in de nächsten Saison al tweimal Krieg. Also nich eerst in 10 Johr. So, un ik krieg nu de Kurv. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Laat jo dat goot gahn. Ik mell mi in dree Weken wedder. Ik bün Jürgen Müller.